Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum saya lanjut, kuilai lokko rininnawa madecetta tabe. Topada losi mai massidekka. Topada mabbaca surah Al-Fatihah. Takiringangi appalanna baca Fatihata lokko ri alena anakta e, keluargata, almarhumah Hajjah Sadaria binti Ali. Mudah-mudahan insyaallah ri lawanganna engka addampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipalowangiwi kiburu'na okko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipabelaiwi pole okko pasessana kiburu'e, amin. Ipancajiwi kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amin. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhumah Hajjah Sadaria binti Ali. Al-Fatihah. Ya, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ayo. Oi, tindernya. Oh, besti. Oh, melo mio bi besti. Sehat-sehat bangki. Alhamdulillah. Namutu degaga dui iya ko to sehat besti, alhamdulillah. Daripada mega tu doi na to malasa. Iya. Kira-kira ambo itu tapilei? Iya. Degaga duit tapi to sehat daripada buda itu duit na to malasa, ambo itu tapilei. Iya makanja Ustaz, buda itu duit na to sehat. Ya, alhamdulillah. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba iya wenniwi, alhamdulillah, kita berada di malam tahun baru Islam. Bennengngi tahun baru Masehi, na de'ni gaga, oh, cek, cek. Bennengngi tahun baru Masehi, pada wita ko de' gaga ni maneng ni mattasiah. Nala deceng tahun baru Islam wa. Iya, di? Magi ro idi sellengnge pada saat tahun baru Islam, de' jessa de' tu mario? Mario moki ga? Tapi iya ko tahun baru Masehi, Masya Allah. Nappai siulengi telepon memang ni pabbalu iti, halo. Terang iti mua? 10. Nappai siulengi telepongi ni caya-caya, halo. Kagamba malako matu wenni tahun baru. Okko ko tu sulili maccule. Oh, Masya Allah. Kenro tuju. Mai matanra motu bola ya ko mega na tu lampu-lampunna warna biru okko tu. Sebelah kanan. Akkada mai lampu-lampu warna biru. Iya. Ko liwengi jembatangnge, de' nagaga sala itu. Bolana Sultangnge. Sultan Nasulili. Iya. Tapi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang disunnahkan, iya jolo melo ibahas, de'. Apa yang disunnahkan untuk dilaksanakan pada malam tahun baru Islam ini? Disunnahkan membaca doa tutup tahun setelah salat asar. Onnang. Labani. Disunnahkan. Kemudian setelah maghrib disunnahkan membaca doa awal tahun. Disunnahkan. Kemudian dianjurkan membaca surah Yasin tiga kali. Baca mana mau Yasin mana? Cicami. Pembacaan surah Yasin yang pertama, millau doang yoko Puang Allah Ta'ala, barakana surah Yasin, Puang panjangkanlah umur kami, ya Allah. Pembacaan surah Yasin yang kedua, ya Allah, luaskanlah rezeki kami, ya Allah. Pembacaan surah Yasin, illau yoko Puang Allah Ta'ala, ya muqallibal qulub. Wahai, oh Puang yang membolak-balikkan hati manusia, tetapkan hati kami ke dalam agamamu, ya Allah. Ini yang kita minta. Disunnahkan. Iya. Kemudian insya Allah besok, Pak, tabe, disunnahkan melaksanakan puasa. Disunnahkan. Tapi iya ko taulle mappuasa ki. Ustaz, iyaro lagi uleng ramalang labe, natinromi palattu iya, Ustaz. Mapa si namelo siki mampu? Disunnahkan, Besti. Iya ko taulle, alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi ada yang sangat istimewa di bulan Muharram. Tapi mudah-mudahan nalemmopi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalemmoki umur malampe Puang Allah Ta'ala. Di yaumil Asyura tanggal 16 matu. Tapi hari Asyura. Aja'na nasero bempami tapaegai telli, Besti. Iya. Hari Asyura, tapi usahakan mappuasaki okkoro. Iya. Tausahakangngi, iya ko meloki matinro mappamula pura massempajang subuh lettu mangaribi, idi mani. Tausahakan lalo, Besti, mappuasa okkoro. Barang siapa yang berpuasa di hari Asyura akan diampunkan dosanya oleh Allah satu tahun yang sudah berlalu. Masya Allah. Ditausahakangngi mudah. Disunnahkan. Ko de pale taulle, idi mani. Asal pura toni upalattukang. Iya. Insya Allah. Mapa je na istimewa ladde iyaro Muharram, Ustaz? Siapa yang istimewakan itu? Puang Allah Ta'ala mengistimewakan, Pak Ibu. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Inna iddatasy syuhur indallahi isna asyara syahran fi kitabillah." Makanya Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya bilangan bulan di sisiku itu, kata Allah, 12 ulang. Jadi tabe. Tasagammai tau kabbua itu 12 ulang, tania. Puang Allah Ta'ala kabbua itu 12 ulang. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Inna iddatasy syuhur indallahi isna asyara fi kitabillah," riappanri, ri wettunna maga nakibbua Puang Allah Ta'ala, "yauma khalaqas samawati wal ard," ri wettunna ipancaji linoe sibawa langie, okkoni napancaji 12 ulang Puang Allah Ta'ala. "Minha arba'atun hurum," ada empat bulan yang mulia di sisi Allah, termasuk bulan Muharram. Iya, na bulan Muharram ya. Iya. Yang dimuliakan itu adalah bulan Sulqaidah. Nappa Sulhijjah, nappa bulan Muharram. Ko pura bulan Muharram, yang keempat bulan Rajab. Ini empat bulan ini mesti. Aja jolo, aja jolo. Tapala moe ke ulang-ulang salang e. Oh, Besti. Tapala moe ulang salang e. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November. Udah ini ada yang nyawang. Mama, mama, iya ko pura bulan Januari, mama apa? Februari, de jadi pikiriki. Mama, mama, iya ko pura bulan Mei aga? Juni. Sisenna makkutana ananae, "Mama, ko pura bulan Muharram aga?" Wih, lo ko bolana puimanna. De mana je pusingnya tu. Tabe, tabe, iya na masalah tai, masalah biccu iya. Iya ko pura bulan Muharram bulan Safar. Iya ko pura Safar. Iya ko kuita Bunda Bestiku, iya Pak Majelis Taklim. Iya. Iya. Majelis Taklim tadda iya. Tabe Besti, iya. Di, iya ko pura bulan Muharram, bulan Safar, iya ko pura Safar bulan, manre si sokko ta, macam-macam si mai. Apa ko itu? Rabiul, iya ko pura Rabiul Awal, Rabiul, ko pura Rabiul Akhir, macam-macam si mai. Ko pura Jumadil Awal, Jumadil, ko pura Jumadil Akhir. Raja Mudding, Rajab. Iya ko pura bulan Rajab bulan Sya'ban, iya ko pura bulan Sya'ban. Appuasa ki 30 essona. Ko pura bulan Ramadan bulan. Oh, napala mati tu. Ko pura bulan Syawal bulan. Oh, napala ni. Pura bulan Zulkaidah bulan. Masya Allah. Ko pura bulan Zulhijjah. Hah? Oh, iya. Oh, iya, ko kacempa matasia Besti makaraka niga mapale uleng-uleng salengnge. Nakkai jarinna ero tomatoa. Iya, Ustaz, makaraka. Aja na to menre okko na kitu kutana niki. Iya, ko pura uleng Zulkaidah, macam-macam si mai. Ih, apa ko je itu? Mabela ladde je kapang. Iya, mabela, iya. Iya. Iya, mabela. Tapa cewek ki bawang ni. Iya. Mabela ya, Bunda, mabela. Iya. Lenya-lenya sinyal. Apalagi iya terhalang. Okko bane te. Elona jenisa. Oh, taccasi. Engka je cucukang. Engka. Iya. Iya, tacabu ni. De, Pak, de to je komita to. Tette asera pajak, Kak. 10 menit, 5 menit. Ya, iya, cek. Ya. Ya. Hei, mampu. Tambah kanja. Male? Wah, cek dina najambangi celeng-celeng. Beh. Iya, cocok ni dalle ini. Ini nangko gitu, gitu, gitu. Dalle maneng mo naseng Ustaz, iya ko najambangi ki celeng-celeng. Aja na Besti. Iya, di, jadi tabe, apalagi hula-hula salah. Ini masalah kecil, tapi ipandang enteng. Ya, ipandang enteng mi jaye. Iyanaro ko kacempa makaraka, niga mampare uleng salengnge, nakkai jarinna ero ibu-ibu e, macoa-coa ni umuruna. Nasangia Ustaz makaraka tabe Bunda, okko nakitu. Iya ko pura uleng Zulkaidah uleng aga, nasa Zulhijjah. Ala kacocok. Ko pura uleng Zulhijjah uleng aga. Nasang Zulkifli. Angkara he. Nasang yaseng-aseng uleng ero Zulkifli. Nasang-aseng nappoku itu sas makaraka he. Tania. Iya ko pura Zulhijjah lisu le bulan Muharram Bunda nas ohi. Waseng itu ya salah paham atau nasang ya sas. Iya. Waseng itu nasang Zulkifli aseng-aseng uleng makaraka de salah paham. Iya. Baik, silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir terutama nama salamatangngi nasaba micawe ni wettu. Alena almarhumah Hajjah Sadaria binti Ali. Tabe. Demi Allah, beliau meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Ai, mapa nangka, Ustaz? Masya Allah. Yang pertama, beliau statusnya sebagai ibu haji. Beliau adalah haji pole di Makkah. Iya. Ada dua jaminannya Allah yang pole di Makkah, surga dan juga matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Makanya lo manekki Makkah besti. Pole mana ni Makkah? Pole ni Makkah? Besti, ayo gara-gara le. Poleni umrah? Njo pa. Tabe besti lo laloki umrah. Loki Mekah. Barang siapa yang sudah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, nakkalejjakangngi ajena okko Madinah, makkotoparo Masjidil Haram. Iya. Maka insya Allah jaminannya Allah dua surga dan matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Ustaz, iya pa je itu ko menreki Makkah Ustaz doi pa, salah pahangi besti. Tania to megae duina menre Makkah, tania. Nasaba apa, Ustaz? Oke, maka ega to pole Makkah e. De'gaga duina besti. Apa nangko, Ustaz? Iwajakengngi. Maka ega to. Itu. Jadi tania to megae duina menre Makkah, tapi iya tu menre Makkah yang berhaji dan yang berumrah adalah orang yang dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tau yobbi e ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya ko meloki makkita to mega duina, engka ro bali bolaku, Bunda. Oh, besti. Engka ro bali bolaku, mega duina, mega otona, tellu tingka bolana, de'na lo bakal tu makkokkoe maga, Ustaz. Cina. Cina. Oh, de memang nalo itu, Ustaz. Akkada to. Iya. Artinya apa? Maka ega to mega duina, Pak, Ibu. Tapi, oh, jangankan okko Jakarta, okkoni Jeddah na palisu. Gaga maka keluargata? Itu gaga? Okkoni Jeddah. Padahal 285 juta nawaja e. Teh. Bahkan engka okko Sidrap, kebetulan iya nobbi manasik haji. Aha, natalipongi ka iyaro bapak e. "Halo, waalaikum Ustaz." "Waalaikumsalam." "Eh, Ustaz, iya tu tonroi mammanasik haji." "Magai?" Naseng ipalisui. "Kaka mapa nangka?" Naseng travelna kasi bermasalah, Ustaz. Makkadaka yang jelas tania to gara-gara manasik hajina, naseng tania to, Ustaz. Siaga nawaja? 300 juta nawaja. Dua lakkai mammemme. Awe. Iya naundang kasi mammanasik haji. Masya Allah. To mega duinna ro, tapi karena tidak dipanggil oleh Allah, akhirnya tidak sempat melaksanakan haji yarega umrah di tanah suci Makkah. Jadi tabe, acce memang tu je mai. Dia namariga. Iya, ipaddudu toni lao. Jadi tania to mega duinna, Bunda. Iya. Makanya napaguru kita panritata, iya ko engka jama-jama tajama, taillau iya ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, tapabbarakkai kasi iye jama-jamakku e. Tapabbarakkai kasi iye oto passangkikku e, contoh. Eh, Puang, tapabbarakkai kasi iye oto passangkikku, Puang. Aja kasi muale taro-taromu pa sebelum mulejjai tanah harammu Madinah makkutoparo Makkatul Mukarramah. Eh, Puang, tapabbarakkai kasi iye jama-jamakku e, Puang e, aggalungakku, Puang e, addarakakku, Puang e. Aja kasi muale taro-taromu, Puang, sebelum mulejjai tanah harammu. Amin, ya rabbal alamin. Selalu kita minta kepada Allah. Tuli taillau ya ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Habis di engka to amalan besti tabe. Ya ko meloki masiga no pi Puang Allah Ta'ala lo Mekah, amalkan ki ini sebelum tidur. Apa ya, Ustaz? Baca ki surah Ar-Rahman, lanjutkan surah Al-Waqiah. Biasa mo tabaca, Bunda? Iya, surah Ar-Rahman sibawa Al-Waqiah. Insya Allah besti, sebelum tidur kita baca ini, siulemmi tabaca, istiqamah, nobbini Puang Allah Ta'ala lo Mekah. Amin ya rabbal. Iya ko genna siuleng besti tabaca, na depa naobbiki Puang Allah Ta'ala, tambaiwi surat tanah. Magai? Cocok ni ga? Pada gaga surat tanah. Mamaki bau. Jadi amalkan ki itu surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah. Iya, supaya diluaskan rezeki kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah. Iya, ko tuli millau doa mo ki ko Puang Allah Ta'ala. Napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi alena beliau, masya Allah, husnul khatimah. Sekarang beliau di alam barzakh, ongkang-ongkang kaki ini, Bu. Engka anakna? Iya. Naobbini anakna. Inai sanganna? Hah? Iya. Lydia. Naobbini kasi anakna, "Eh, Dia, nak. Lono mai, nak." Wih, kanja pa gaja onrang ya ko enak. Naobbi manenni pendudukna Sulili. Naobbini majelis taklim. Nasaelo maneng namai silessureng dono. Naobbini tantajinna, we tantajin Isa. Masya. Okko ka Suppa mattasia, Besti. Wenninna mattasia ka, elei mattalipongi ro bapak, "Halo, alaikum Ustaz." "Waalaikumsalam." "Ustaz, engka ga wettu tamatu ka wenni?" Makkada ka, "Halo, salah talipongi ki kapang." Iyaro iya wenni motu ku pole mattasia malam kedua, tania nakapang iya nasedde, laingngi to matewe sase, idi ipuminasa si, iya ko engka mua tutta. Makkada ka, "He, niga mate?" Natennia tu tateppu asenna mate, Ustaz. Makkada ka, "Ah! Kebetulan." Makkada ka, "Kebetulan itu." Iya. Aselanni tantaji Nisa. Makkada ka, "Kebetulan mi aseng, halo, Ustaz. Herang aja naseng mita ro kasi ro bali bola, Ustaz. Baru-baru moja kasi lalo ko tilo bola ku, Ustaz. Wih, kasi, Ustaz. Lomi masessa kasi, Ustaz. Natappa solla na mate. Iro naseng paherang, Ustaz." Makkada ka, "Halo, aja to herang, Pak, iya ko amatiang nasengai herang, Ustaz. Baru-baru moja kasi lalo ko tu, Ustaz. Wih, lomi kasi masessa na mate." Makkada ka, "Halo, Pak, iya mi nawaddiki."